Tamassi tikilluakuttooritsi. Unnuk manna immiussinerit assigiinngitsut marluk ingerlattussaassavagut. Siulleq Ultima piffissami tulliuttumi delegated liquidity poolimik taaguuteqartinneqartoq atorlugu ullut tamaasa aningaasanik pissarsisinnaanerit tusarfigisussaavat. Immiussinerup aappaani suleqatissarsiorluni innersuussilluni ingerlanermi aningaasarsiorfigisinnaanera aamma iserfigiumaarparput. Immiussinerillu naammassisimariarpata unnuk manna makitsinissarput kiisami piviusunngortussaasoq oqaatigisinnaavarput. Makitsinermi eqqorneqartussaq tassaavoq licensimut akuersissummik pigisaqarnissamut mikinerpaamik akiliutaasussaq akeqanngitsumik maannakkut unnuk manna tunniunneqartussaavoq, peqataasut akornanni inuit qulit maannakkut tikissimaleriaratsigit. Piffissaq tulliuttoq inuit 20 tikeqqissagutsigit tamatoqqinnaaq pisoqarumaarpoq. Tamatumuunakkut inuit marluk makitsissutigineqarumaarput. 30 tikikkutsigit pingasut makitsissutigineqarumaarput. Takoriartigu qanormita piffissaq tulliuttoq makitsikulanerput suummita killikkumaarpa. Aallartilluinnariarta. Tusarfigisassat unnuk manna Ultima piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk piareersaateqareerluni assigiinngitsorpassuit aqqusaareerlugit, ajunngitsut ajorsinnaasut tamaasa aqqusaareerlugit, kukkusutaasinnaasut maannakkut iluarsaanneqareertut piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaasat maannakkut tusarfigisussanngorpat. Torrallataalluinnartuuvorlu piffissaq una aallartiffissaq. Aallartiffissammi una piffissaq taaneqartartoq crypto bull market, crypto market, bull market piffissami tulliuttumi takkuttussaq ukioq 2024, 2025 missaani takkukkumaartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu sioqqullugu ullut tamarluinnaasa Ultimanik pissarsisinnaallutit takorloorsinnaaviuk? Takorloorsinnaagukku taakkuupput piffissami tulliuttumi aningaasaatitit amerlisarujoorsinnaanissaat qaammatini tulliuttuni aprilip kingorna crypto bull market takkuppat aningaasaatitit suli amerlanerunngorlutik uterteqqissinnaapput. Oqaluttuarisaanermut kingumut qiviarutta 2012-imi halving siulleq takkummat tassanngaannaavissoq cryptop silarsuani suut tamarmik nalingat nalittoriartupiloorpoq. Sukkasoorujussuarmik taanna pinikuuvoq. Inuppassuillu aningaasarparujorujussuarnik iluanaaruteqarnikuupput. Taamaaligaangattalu piffissami tulliuttumi uagut ilikkagassaq piffissaq tulliuttoq tassaavoq suut tamarmik nalikinnerpaaffianni pisiortorutta, nalittornerpaaffianni tunississagatta. Nuannarisarparpulli uagut eqqarsartaatsitsinni akikillisaalluni pisiniartarnerit assigiinngitsut nuannarisorujussuuagut. Cryptop silarsuani qiviarutta suut tamarmik nalittunerpaaffianni pisiniarnissaq soqutiginerpaasarparput. Eqqumeequtaa. Uanilu periuseq taannarpiaq atorsinnaagutsigu, nalikinnerpaaffianni pisigutta, nalittunerpaaffianni tunillugu. Piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip missaa siumut qiviarutta ilinnut pitsaanerpaamik inississaguit Ultima aqqutigalugu maannakkut aningaasaatitit amerlisarnissaannut periarfissatsialassuuvoq. 2012 pereersoq 16-imi takoqqipparput halving takkunnerata kinguninngua piffissaq tulliuttoq suut tamarmik nalittunerpaaffiat qummut sukkasoorujussuarmik aallassapput. Inuit amerlasoorpassuit tassani aningaasarpassuarnik pissarsipput. Inuppassuillu qaffannerpaaffiani ilanngussuupput. Nalikilliartorluni aallartimmat tuniniaallutik aallartipput annaasaqarlutillu. Cryptop silarsuani eqqarsartariaaseq taanna maannakkillermik saatsikkiartuaassavarput. Maannakkut ilikkagassaq tassaavoq nunarsuatsinni cryptop silarsuani inuit 5 procentip missaani iluanaartartut akornanni ilanngunniarsarissagatta. 20-mi halving takkussimanerata kingorna suut tamarmik nalikillingaatsiariarlutik tassanngaannaavissuarmi nalinga qummut qaffarujussuarnikuuvoq. Taannalu uanga kingoqqutilaarlugu aallartippunga. Taamaattumik bull marketsi siullerpaaq misigisassara 2024-mi imaluunniit 2025 maanna piareersarfigalugu aallartiffigivara. Qanimut suleqatigisagut qaffasissorujussuarmi inissisimasut ukiorpassuarni misilittagallit allaat bull market sisamassaat maannakkut misigileraat ikiortigalugit piffissaq tulliuttoq una bull market atorluakuttuussavarput. Taannartaalu soqutigigukku maannakkuuvoq Ultimap nalikinnerpaaffiani aallartikkuit. Ultima nalikinnerpaaffiani aallartikkuit piffissami tulliuttumi Ultima katersorusaakkatit bull market takkunnissaata tungaanut amerlisaqqissinnaanissannut periarfissaq takkuttussaagami. Taamaattumik cryptop silarsua iserfigissagaanni sorpassuit tamaasa ilisimaqqissaartariaqanngillat, tulleriissaarlugit ilikkariartussaammata. Iserfigiartuaarnera pissanganartuuvoq, sunami tamarmi nikerarluinnaqqissaartumik inissisimasuuvoq. Qaffattarput, appartarput. Qaffarujussuartarput, apparujussuartarput piffissap ingerlanerani. Eqqarsarsinnaassutsimut ilikkariartorsinnaagaanni piffissaq tulliuttoq ilinnut annertuumik iluanaarutaasinnaavoq. Saqqummiussassarli iserfigivallaartinnagu una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tigusussat tiguneqarnissaa kissaatigissavarput. Kisitsisit assigiinngitsut saqqummertut siornatigut pisimasuningaanniit assigiinngitsunillu naatsorsueriaatsiniingaanniit tunngaveqartuusut ilisimassavat. Unalu aamma erseqqissaatigineqassaaq aningaasaqarnikkut siammarsaanermi aningaasaliissuteqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnama. Kisianni ukiut maannakkut sisamanngulersunut misilittakkat aallaavigalugit qanimut suleqatigisat ukiorpassuarni misilittagaqartut piffissami tulliuttumi qanoq pisoqarsinnaalissaannik ilimasaarutit assigiinngitsut unnuk manna iserfigisussaassavagut. Iserfigisassarput Ultima ukiut arfineq-marluk sinnilaarlugit maanna pioreerpoq. Ukiut taakku arfineq-marluk ingerlaneranni assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqarput. Farmingiminngaanniit maannakkut delegated liquidity poolimut splittingimik taaneqartartumut ikaarsaarpugut. Farmingi qimallugu maannakkut pitsaanerujussuarmik periarfissamik ullut tamaasa aningaasarsiorfigisinnaanissannik aallartiffissaqarputit. Kryptop silarsuaani anguniagaq pingaarnerpaaq Ultima anguniagaa tassaavoq kryptop silarsuaani aningaasaq kikkunnit tamanit atorumaneqarnerpaaq pilersinneqassasoq. Maannakkut aallarnisaruttorpoq. Iliuuseqaqqaartut peqataarusukkuit suleqatiseraatsigit. Ultima silarsuani maannakkut 2,8 millionit missaanni amerlassuseqarpugut. Sulilu ullut tamaasa amerliartorluta. Kalaallit aamma amerliartorusaarpugut. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput nunarsuatsinni blockchain silarsuaani, kryptop silarsuaani sunniuteqarnerpaat inuit qulit akornanni inissisimasuuvoq. Taamaakkamilu quppersakkani assigiinngitsuni saqqumilaartuaannartuuvoq. Ullut tamaasa suliffeqarfimmik pilersitsisoq, suliffeqarfiup pisortaanera, suliffeqarfiit imatut ingerlatsiffiusuni ullut tamaasa tusarfigineqartarnera akuttusorujussuuvoq. Allaammi assersuutigisinnaavarput Bitcoin pileqqaarneraninngaanniit pilersitsisuuvoq ullumikkumut kinarpiaanersoq naluneqarpoq. Kikkuunerput kinarpiaanerput pilersitsisuuvoq. Ultimamik pilersitsisoq Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Ullut tamaasa nipini atorlugu nalunaarutit assigiinngitsut, tusagassavut assigiinngitsut, sillimaffissavut assigiinngitsut saqqummiunneqartarput. Pilersaarutit assigiinngitsorpassuit saqqummertarneranni ullut tamaasa tusarnaagassatsinnik tunisarpaatigut. Sapaatip akunnikkaappajaarlugit saqqummiineq ingerlattarpaa. Ataasinngorpat paasivarput tusagassaqarpugut nuannerluinnartumik. Sunarpiaasa naluarput. Taamaattumik ineriartorusaarneq piffissamilu tulliuttumi ineriartortinneqartoq tassaavoq pissuseqatigiit ataqatigiissut nunarsuarmi aatsaat taama pitsaatigisut pilersinneqaleruttormata. Nammineerluni exchange-eqarnermut, copy tradingi, freezing games, voucherit, travel club piareerluinnartut ullumi paasisaqarfigivarput, crowdfundingeqarpoq, marketplace pitsanngorsarluni aallartarneqarpoq, Ultima Business ingerlareerpoq. Sulilu pilersaarutit assigiinngitsorpassuit takkussuuttussaapput. Maannakkulli iserfigisassarput iserfigeriartigu. Ultima pilersinneqarpoq inunnut tamanut atugassianngorluni saqqummeriartorluni. Nuannequtaalu hyperdeflationary tokenit sananeqarami. Hyperdeflationary token isumaqaannarpoq sukkasoorujussuarmik tigussaasut Ultimat ikiliartupiloortussaapput. Atuisut amerliartupiloorpata nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq, piumaneqarnera aallaavigalugu nalinga qaffakkiartortussaavoq. Atuisut 100 millioninngornissatta tungaanut Ultima tokenillu nalinga, Ultima token ataatsip nalinga massakkut 18.000 dollarit missaanniittoq. Piffissami tulliuttumi naatsorsuutigineqarpoq, qaqugorpiaassavarput, 100.000-imut qaffakkumaarpoq. Allaammi aamma oqaatigineqartalereerumaarpoq, oqaatigineqartalereerpoq tokenini, coinsini siullerpaalluni 1 million dollari. Angujumaarpaa. Takussavarput qaqugorpiaq taanna piviusunngussanersoq. Nunarsuatsinni Ultima tigussaasut blockchainimut programmereerneqarnikuupput 100.000-inik amerlanerusinnaanngillat. 100.000-inik amerlassuseqarnerat taanna torrallataalluinnaqqissaartuuvoq. Bitcoinimik assersuussinnaavarput. Bitcoinit tigussaasut nunarsuatsinni amerlanerpaamik 21 millioniusussaapput. Taamaattumik tigussaasut amerlasuupilussuupput, piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Uanili Ultima token 100.000-iinnaappata suli piumaneqarnera annertoorujussuanngortussaavoq. Piumaneqarneralu annertusiartussooq, copy tradingerput aallartippat, exchangerput aallartippat, angalanissamut periarfissaq aallartippata, sorpassuillu Ultima pilersaarutaa aallartippata, Ultima token akiliutit pingaarnertut atorneqartussaavoq. Taamaattumik Naatsorsuutigissavarput nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkiartuinnavittussaavoq. Ullormi ataatsimi tokensit agguaqqinneqartussanngorlugit 50 anillatsinneqartartussaapput. Taakkulu 50 anillatsinneqartartut ukiut tamaasa affaannanngortarnera takkuttartussaavoq. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq halving. Halvingi siulleq februaarip missaani takkuttussaassaaq. 25-innanngussapput. Ukiup ataatsip missaa qaangiuppat 12-innanngussapput. Arfinillit pingasut naggataanilu Ultima token ataasiinnaq inuppassuarnut agguaanneqartalertussaavoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi Ultima token niuerutigineqarnerani, akiliutitut atorneqarnerani 3% transaction fee-tut akiliinermi akitsuutitut atorneqartarpoq. Taannalu delegated liquidity pool-imut 3% nakkartinneqartarpoq. Piffissaq tulliuttoq delegated liquidity pool-ip imaarutinnginnissaani ukiuni 227 tulliuttuni aningaasanik anillattoqartarnissaa Ultimanik aamma illit peqataaffigisinnaavat. Ullullu tamaasa pissarsiffigisinnaallugu. 3% taakku illikartittakkut piffissami tulliuttumi nammineq siunissami tiguimagassatsinnut illikartitsilerinnaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Ultima tokenimik pigisaqarneq kryptop silarsuaani nalittorsaarujoornermi piffissami ingerlanerani paarserusaarneq, uninngatitserusaarneq, nalittorpat tuninera ingerlanneqarsinnaavoq. Maannakkullu una periarfissaq atuutsillugu splittingimik taaguuteqartinneqartoq illit pigisat piffissami tulliuttumi amerlisarusaarsinnaavatit. Nalingalu 100.000-ip tungaanut killinnissaata tungaanut Ultima tokensiutit amerliartorpata naggataani tigusassatit aningaasartai amerlasuukasinngorsinnaapput. Maannakkut nalikiffiganeq aallartikkuit piffissami tulliuttumi ullut tamaasa tigooqqakkatit aallarteriarpata. Taannalu piviusunngornissaanut delegated liquidity pool nunarsuatsinni siullerpaalluni Ultima pilersippaa. Delegated liquidity poolimut aningaasanik ikisussaatitaavugut, ikisiguttalu aatsaat ullut tamaasa piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat Ultima tokensinik tigusisinnaanerput aallartittussaavoq. Delegated liquidity pooli programmeerneqarnera blockchainimut inissinneqarnikuuvoq. Allanngorneqarsinnaajunnaarpoq programmimi inissereernikuugami. Illillu licensimik pigisaqaruit, akuersissummik pigisaqaruit, delegated liquidity poolimi ikisisinnaaneq periarfissaq ammarukku ullut tamaasa aningaasanik tigusisinnaanerit paasiguminarsarlugu imatut nassuiarneqarsinnaavoq. Takorlooriaruk naluttarfik. Aallartikkuit akuersissummik pigisaqartutut taassuma iluanut Ultima tokeninik ikisisinnaanissamut periarfissamik ammaanneqartussaavutit. Delegated liquidity poolillu taassuma annerpaamik imarisinnaasai, naluttarfissuup imarisinnaasai Ultima token 100.000-iinnaapput. Taakkunanngalu 100.000-ininngaanniit ullut tamaasa halvingitta siulliup takkunnissaata tungaanut 50-it anillatsinneqartartussaapput. 50-illu anillatsinneqartinnagit taassuma iluani ikiseqqaarnissatsinnut akuersissummik pigisaqartussaavugut. Akuersissullu pigilerutsigu taamaalilluta aamma Ultima split kontrakti pigilerutsigu tassuma ikisereerutta splittiminngaanniit pissarsisarneq aallartittussaavoq. Taamaalilluta piginneqataassummik taasinnaasatsinnik pigisaqalerutta ullut tamaasa splitti pigisagut aallaavigalugit pissarsisarneq aallartittussaavoq. Splittimik ataatsimik pigisaqaruit piginneqataassummik ataatsimik pissarsissaatit. Piffissaq tulliuttoq taakkua 50 agguarneqaleriarpata splitti pigisaasut tamanut amerlassusaat naatsorsoriarlugit 50-inut agguaatitat atorneqartartussaavoq. Taamaattumik 50-it maannakkut 2 million sinnilaarluni splittinik pigisaqartoqarpoq. Taakkununnga agguarneqartarput. Splittimik ataatsimik peqaruit ataatsimik pissarsissaatit. Marlunnik peqaruit marloqiusamik pissarsissaatit. Piffissaq tulliuttoq inuunerpit sinnera tamaat pissarsisinnaanerit taamaalilluni aallartittussaavoq. Takorlooriarullu halvingerput takkuteriarpat 25-innaat anillattalerpata Ultima token maannakkut tigusartakkavit piffissamilu tulliuttumi tigusarumaagassat nalinga annertusiartortussaavoq. Annertusiartorpat piffissaq tulliuttoq 100.000-iminngaanniit, imaluunniit 10.000-iminngaanniit 100.000 tungaanut splittiminngaanniit pissarsiatit Ultima amerlisarujoortut piffissami tulliuttumi nalitunerpaaffia tikikkutsigu. Taamaalilluni takusassartaa aatsaat takkukkumaarput. Ultima tokenip nalinga piffissami tulliuttumi taama annertutigisumik allanngoriartortussaatillugu. Illit aallartiffissat maannakkut Ultima tokenip nalikinnerpaaffia eqquugukku piffissaq tulliuttoq nalittoriartornerani aqqusaagassat amerlanerussapput. Iliuuserisassat annertunngillat. Split licensimik peqartussaavutit. Aappaattullu split kontrakti pigisussaavat. Taakkulu pigilerukkit ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Assigiinngitsunik periarfissaqarpugut, nassuiaqqaalaariartigu qanoq ataqatigiinnersut. Split licens pigigutsigu 110 euro minnerpaamik akilertussaavarput. Akuersissut pigilerlugu. Kontraktitaa 110 euro. Ikisassartaa delegated liquidity poolimut 110 euromik akeqarpoq. Taamaalilluni splitsi ataaseq pigilikkat 220-mik akeqarluni. Taannalu pigisat piffissap ingerlanerani illit nammineerlutit atorfissaarukkukku akia. Licensimut akilikkat, split kontraktimut akilikkat, piumaguit taakkua aningaasartaa 220 euro taamatut akilerlugit inummut allamut tunisinnaavat. Inuit taamaattunik piumasut amerligaluttuinnartussaapput paasilerunikku inuunermi sinnera tamaat split tokensinik split tokeniminngaanniit pissarsaqattaarneq takkuttussaasoq. Periarfissat assigiinngitsuupput. Akillu aamma nikerarput. Akikinnerpaaq 110-miippoq. Imaluunniit splitsimut ataatsimut aningaasartuut 220-miippoq. Air pigigukku splitsinik marlunnik pigisaqalissaatit. Ataaserlu 220 dollarilerlugu nalilittut taaneqarsinnaavoq splitsi ataaseq. Starter pigigukku tallimanik limitsimik peqalissaatit. Taamaattumik split kontraktit tallimat ikisinnaavatit. Ikigukkillu tallimaqiusamik pissarsisinnaaneq aallartittussaavoq. Akia nikikkiartorluni aallartippoq Basic-iminngaanniit. 1100 pisiarigaanni split limit 15 pissarsiarineqartussaavoq. Tullianullu ingerlaqqikkutta aki appariartorpoq. Splitsimut aningaasartuut appariartuinnavittussaavoq qaffasinnerusumik akiliiartorneq aallaavigalugu. Tullianullu taanna ersarissivoq. Allaat 44 dollar Pro pigigaanni, 11.000-ilik licens pigigaanni, 11.000-illu ikigaanni, 11.000 piffissami tulliuttumi splitsit nassatarisai 500-upput, taamaattumik 44 dollariliinnarlugu piffissami tulliuttumi split licensi, split kontraktilu 44 dollariliinnarlugu marluutillugit pigilissavatit. 37 dollari, 32 dollari allaat 11 euro tikillugu. Taamaallaat aningaasartuuteqarlutit piffissami tulliuttumi aningaasarsiornerit aallartissinnaavat. Akilerusussutsit aallaavigalugu, splitsinik pigisaqarusussutsit aallaavigalugu piffissami tulliuttumi ikisillattaarnikkut killiffiit assigiinngitsut angajartuarneqarsinnaapput. Tusaasinnaasat malillugu kryptop silarsuaa aammalu piffissami tulliuttumi suut tamarmik ataqatigiiffiat, pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taaneqartartoq Ultima pilersitaa piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuarnik alloriarfinnik agguataarneqarnikuuvoq. Alloriarfik et maannakkut aqqusaareerparput. Tassani assigiinngitsut aallartereernikuupput. Maannakkut alloriarfiup aappaaniippoq, step two taaneqartarpoq. Split kontrakti pigineqarsinnaalereernikuupput, split wallet, split sorpassuit piareersimareerput, assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi takkukkumaartussat, halvingip takkuttussaavoq februarimi, debitkorteqarnissamut periarfissarput ilimanarsinnaavorlu taanna sioqqullugu takkuttoqarumaartoq. Sorpassuit oktoberip imaluunniit aprilip 13-ianni Dubaimi eventeqalerpat neriuppunga kalaalerpassuulluta Dubailiarumaartugut. Inuit tuusintilikkuutaat uagutsitut ingerlatseriaatsimi ingerlatsisuusut qanimut tikillugit pissarsiassaq annertuukasiuvoq. Taassumalu kingunerusarpaa piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku sakkussarpassuarnik ulikkaarlutit utertussaagavit. Piffissaq tulliuttoq takorluuinnartussaassavat. Ultima tokenit ullut tamaasa pissarsiarisartakkatit innersuussinertut suliarigukku piffissap tulliuttup immiussinerup aappaa tusarfigisassat qanoq pissarsiffigisinnaanera. Naatsukullannguamik iserfigilaariartigu. Pissarsiffigisinnaavat qulingiluanik assigiinngitsunik. Siullertut bonusit assigiinngitsut qulingiluat pissarsiffigisinnaavatit. Taakku itinerusumik iserfigissavagut. Taakku saniatigut lifestyle bonusimik taaguuteqartinneqartut. Killiffiit assigiinngitsut Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqikkuit biilitaarsinnaanissamut periarfissaq ammarumaarpoq. Angerlarsimaffittaarsinnaanissamut, lejligheditaarsinnaanissamut, umiatsiarsuaq, allaat nammineq pigisat timmisartoq. Angunissaata tungaanut sulerusaartut aallartikkuit pissarsiassat naggataani annertuukasiusinnaavoq. Iliuusissat annertunngillat. Accounti illit nammineerlutit linkimik nassinneqartussaavat peqataaguit. Aamma nammineerlutit split licensimik pigisaqaleruit, split kontraktimik pilersitsiguit, piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik pissarsiorneq aallartittussaavoq. Taakkutitaalu soqutigigukkit uunga immiussinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk illit nammineerlutit qanoq aallartissinnaanerlutit. Taassumami inuup aggersaasup linkimik nassittussaavaatit. Linkiuna taanna pissarsiarigukku piffissaq tulliuttoq akeqanngitsumik suut tamaasa misissuataarsinnaavat suut periarfissaqartinneqarnersut. Linki taanna immersuerukku piffissaq tulliuttoq suleqatigiinnissaq qilanaarisupilussuuarput, kalaallit amerliartuleruttorpugut, aamma kalaallit taamatut suleriaatsimi ineriartoqqinnissaq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik siammarsartussaavarput. Sioqqullugu taanna takkussinnaaguit ilinnut pitsaanerpaamik inissikkuit suleqatissarsiornermut taanna torrallaarujussuaruit piffissaq tulliuttoq takussavat aningaasat takujumaakkatit killeqanngiusattorsuupput. Neriuppunga immiussineq siulleq naammasseriarpat immiussinerup tulliani aamma peqataajumaartutit. Immiussinerup tulliani sammissavarput qanoq suleqatissarsiorluni innersuussuni sillini ingerlatsinermi aningaasarsiorfigisinnaanera iserfigisussaagatsigu kisitsisitalerlugu. Qujanaq malinnaagavit.